acclamez Dieu en éclat de joie. Alléluia. Tous les peuples battez les mains, acclamez Dieu en éclat de joie. Alléluia. Que Dieu nous prenne en grâce et nous bénisse, faisons luire sur nous sa face. Sur la terre on connaîtra tes voies, parmi toutes les nations ton salut. Tous les peuples battez les mains, acclamez Dieu en éclat de joie. Alléluia. À toi Dieu la louange des peuples, unanime la louange des peuples. Que les nations jubilent et chantent, car tu juges le monde avec justice. Tous les peuples battez les mains, acclamez Dieu en éclat de joie. Alléluia. La terre a donné son produit, Dieu notre Dieu nous bénit. Que Dieu nous bénisse et qu'il soit craint de tous les lointains de la terre. Tous les peuples battez les mains, acclamez Dieu en éclat de joie. Alléluia. À toi Dieu la louange des peuples, unanime la louange des peuples. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Tous les peuples battez les mains, acclamez Dieu en éclat de joie. Alléluia. Puissance et gloire de l'Esprit, heureux le vrai martyr. La chante en lui pourra surgir. Pareil aux grains qui sont broyés pour être notre pain. La corse jointe au corps brisé qui s'offre par nos mains. Le sang se mêle au sang sauveur qui lave nos péchés. Ils sont l'amour du même cœur qui nous a tant aimés. Heureux qui donne sans compter jusqu'à sa propre chair. Il trouve en Dieu sa liberté, visage découvert. La chair est vaine sans l'esprit et centre dans l'amour. Et par ta croix, Seigneur, survit la gloire de nos corps. Dans tes martyrs, c'est toi qu'on tue, mais toi qu'on glorifie. Car ton Église en ne salue la force de l'Esprit. Le gain survit dans la moisson, au jour de ton saint jour. La vie, la mort n'ont plus de nom au règne de l'amour. Psaume 7. Je suis la voie, la vérité, la vie, et nul ne vient au Père que
du persécuteur, délivre-moi. Qu'il n'emporte comme un lion mon âme, lui qui arrache et personne qui délivre. Seigneur mon Dieu, si la fraude est sur mes mains, si j'ai rendu le mal à mon bienfaiteur, épargnez un injuste oppresseur, que l'ennemi me poursuive et m'atteigne. Qu'il écrase ma vie contre terre et relègue mes entrailles dans la poussière. Lève-toi, Seigneur, dans ta colère, réveille-toi, mon Dieu. Les faux excès de mes oppresseurs, toi qui veux le jugement. Que l'assemblée des nations t'environne, reviens au-dessus d'elle. Le Seigneur est l'arbitre des peuples, il veut la justice. Juge-moi, Seigneur, selon ta justice et selon mon innocence. Mets fin à la malice des impies, confirme le juste. Toi qui sondes les cœurs et les reins, Dieu le juste. Le bouclier qui me couvre, c'est Dieu, le sauveur des cœurs droits. Dieu le juste juge lent à la colère, mais Dieu en tout temps irritable pour celui qui ne revient. Que l'ennemi affûte son épée, qu'il bande son arc et la prête. C'est pour lui qu'il apprête ses engins et fait de ses flèches des bandons. Voici qu'il a conçu la misère, en mal de vie s'il enfante le mécompte. Il ouvre une fosse et la creuse, il tombera dans le trou qu'il a fait. Sa peine reviendra sur sa tête, sa violence lui retombera sur le crâne. Je rends grâce au Seigneur pour sa justice, je joue pour le nom du Très-Haut. Rendons gloire auprès du Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Je suis la voie, la vérité et la vie, et nul ne vient au Père que par moi. Psaume 24. Vers toi, Seigneur, j'élève mon âme, vers toi, mon Dieu. En toi, j'ai foi que je n'ai point honte, que l'ennemi ne se moque pas de moi. Pour qui espère en toi, point de honte, les hontes qui trahissent sans raison. Fais-moi connaître, Seigneur, tes voies, mon Dieu, enseigne-moi tes sentiers. Dirige-moi dans ta vérité, enseigne-moi, c'est toi le Dieu de mon salut. En toi tous les jours j'espère, en raison de ta bonté, Seigneur. Souviens-toi de ta tendresse, Seigneur, de ton amour, car ils sont de toujours. Ne te souviens pas des égarements de ma jeunesse, mais de moi en ton amour, souviens-toi. Droiture et bonté que le Seigneur, lui qui remet dans la voie les égarés, qui dirige les humbles dans la justice, qui enseigne aux malheureux sa voie. Tous ces chemins
Seigneur, il les remet dans la voie qu'il faut prendre. Son âme séjournera dans le bonheur, sa lignée possédera la terre. Le secret de Dieu pour ceux qui le craignent, son alliance pour qu'ils aient la connaissance. Mes yeux sont fixés sur le Seigneur, car il tire mes pieds du filet. Tourne-toi vers moi, pitié pour moi, solitaire et malheureux que je suis. Desserre l'angoisse de mon cœur, hors de mes tourments, tire-moi. Vois mon malheur et ma peine, efface tous mes égarements. Vois mes ennemis qui foisonnent, de quelle haine violente ils me haïssent. Garde mon âme, délivre-moi, point de honte pour moi, tu es mon abri. Qu'innocence et droiture me protègent, j'espère en toi, Seigneur. Rachète Israël, ô Dieu, rachète-le de toutes ses angoisses. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Je suis la voie, la vérité et la vie, et nul ne vient au Père que par moi. Psaume 145. Alléluia, alléluia, alléluia. Loue mon âme le Seigneur. Je veux louer le Seigneur tant que je vis. Je veux jouer pour mon Dieu tant que je dure. Ne mettez point votre foi dans les princes. Un fils de la glaise ne peut sauver. Ils vont le souffle retourne à sa grâce. En ce jour-là périssent ses pensées. Heureux qui a l'appui du Dieu de Jacob et son espoir dans le Seigneur son Dieu. Lui qui a fait le ciel et la terre, et la mer et tout ce qui renferme. Il garde à jamais la vérité. Il rend justice aux opprimés. Il donne aux affamés du pain. Le Seigneur délie les enchaînés. Le Seigneur rend les aveugles voyants. Le Seigneur redresse les courbés. Le Seigneur protège l'étranger. Il soutient la veuve et l'orphelin. Le Seigneur aime les justes, mais détourne la voie des impies. Le Seigneur règne pour les siècles. Ton Dieu aussi, en âge en âge. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit. Pour les siècles des siècles. Amen. Je suis la voie, la vérité et la vie, et nul ne vient au Père que par moi. Cantique de Jérémie 2, page 309. Ainsi parle le Seigneur, je me rappelle l'affection de ta jeunesse, l'amour de tes fiançailles. Tu me suivais au désert
sur une terre qui n'est pas ensemencée. Israël est à moi, parole du Seigneur. En quoi, ô Père, m'ont-ils trouvé déloyal, pour s'être éloignés de moi? À la poursuite de la vanité, ils sont devenus vanité, au lieu de chercher ma face. Moi qui les fis monter du pays d'Égypte et les dirigeais dans le désert. À travers une terre aride et ravinée, terre de sécheresse et de mort. Terre que nul homme ne parcourt, où nul être humain ne se fixe. Je vous menais dans un pays plantureux pour vous rassasier du fruit de ses biens. Mais à peine installé, vous avez souillé mon pays, changé mon héritage en lieu abominable. Les prêtres ne m'ont pas cherché, ils n'ont pas connu ma loi. Les pasteurs se sont révoltés contre moi, les prophètes ont suivi des dieux impuissants. C'est un double méfait que mon peuple a commis. Ils m'ont abandonné, moi, la source d'eau vive, pour se creuser des citernes, citernes lézardées qui ne tiennent pas l'eau. Mon peuple a échangé sa gloire contre le néant. Ô Israël, comprends et vois combien il est amer d'abandonner le Seigneur ton Dieu. Rendre gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. De Pascal, la sagesse de Dieu. La grandeur de la sagesse, qui est nulle sinon de Dieu, est invisible aux charnels et aux gens d'esprit. Ce sont trois ordres différents de genre. Jésus-Christ, sans bien et sans aucune production au dehors de science, est dans son ordre de sainteté. Il n'a point donné d'invention, il n'a point régné, mais il a été humble, patient, saint. Saint à Dieu, terrible aux démons, sans aucun péché. Il est venu en une prodigieuse magnificence aux yeux du cœur et qui voit la sagesse. Il eût été inutile à notre Seigneur Jésus-Christ, pour éclater dans son règne de sainteté, de venir en roi. Mais il est bienvenu avec l'éclat de son ordre. Il est bien ridicule de se scandaliser de la bassesse de Jésus-Christ, comme si cette bassesse était du même ordre que la grandeur qu'il venait faire paraître. Qu'on considère cette grandeur-là dans sa vie, dans sa passion, dans son obscurité, dans sa mort, dans l'élection des siens, dans leur abandon, dans sa secrète résurrection et dans le reste, on la verra si grande qu'on n'aura pas de sujet de se scandaliser d'une bassesse qui n'y est pas. Tous les corps ensemble et tous les esprits ensemble et toute leur production ne valent pas le moindre mouvement de charité. Cela est d'un ordre infiniment plus élevé.
Alléluia, Alléluia, Alléluia. Jésus est parti pour son pays et ses disciples le suivent. Le jour du sabbat, il se mit à enseigner dans la synagogue. Le Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit. Évangile de Jésus-Christ selon saint Marc. Gloire à toi, Seigneur. Jésus est parti pour son pays et ses disciples le suivent. Le jour du sabbat, il se mit à enseigner dans la synagogue. Les nombreux auditeurs, frappés d'étonnement, disaient: d'où cela lui vient-il? Quelle est cette sagesse qui lui a été donnée et ces grands miracles qui se réalisent par ses mains? N'est-il pas le charpentier, le fils de Marie, et le frère de Jacques, de José, de Jude et de Simon? Ses sœurs ne sont-elles pas ici chez nous? Et ils étaient profondément choqués à cause de lui. Jésus leur disait: un prophète n'est méprisé que dans son pays. Un prophète n'est méprisé que dans son pays, sa famille et sa propre maison. Et là, il ne pouvait accomplir aucun miracle. Il guérit seulement quelques malades en leur imposant les mains. Il s'étonna de leur manque de foi. Alors il parcourait les villages d'alentour en enseignant. Acclamons la parole de Dieu. Louange à toi, Seigneur Jésus. Béni soit le Seigneur, Dieu d'Israël. Il visite et rachète son peuple. Il nous suscite une force de salut dans la maison de David, son serviteur. Comme il a dit par la bouche des saints, c'est autrefois ses prophètes. Salut qui nous arrache à l'oppresseur, aux mains de tous nos ennemis. Amour qu'il célèbre avec nos pères, et souvenir de son alliance sainte. Serment juré à notre Père Abraham, de nous donner qu'affranchis de la crainte et délivrer des mains de l'oppresseur. Nous le servions en justice et sainteté, devant sa face tout au long de nos jours. Et toi, petit enfant, qu'on nommera prophète du Très-Haut, tu marcheras devant la face du Seigneur pour préparer ses chemins. Tu annonceras à son peuple le salut, en rémission de ses péchés. Par l'amour du cœur de notre Dieu, soleil levant qui vient nous visiter. Lumière d'en sur ceux de la ténèbre qui gisent dans l'ombre de la mort. Et guide pour nos pas au chemin de la paix. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Saint Dieu, Saint fort, Saint immortel, prends pitié de nous. Saint Dieu,
Avec Sainte Agathe, Vierge et martyre, Dieu notre Père, nous te magnifions. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du mal. Car c'est à toi la gardienne, le règne, la puissance et la gloire, pour les siècles des siècles. Amen. Que Sainte Agathe implore pour nous ton pardon, Seigneur, elle qui sut également te plaire par la consécration de sa virginité et par son courage dans le martyre. Par Jésus-Christ, ton Fils, notre Seigneur et notre Dieu, qui règne avec toi et le Saint-Esprit maintenant et pour les siècles des siècles. bénissons le Seigneur. Nous